Еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа «Шәаалыԥхьоит» захьӡу афестиваль ахәаԥшраз Бедиатәи абаашҭаҿ еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Уажәшьҭа традициак иаҩызахеит ари аҭыԥаҿ лықәгылара. Ари аҵак ду амоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит афестиваль аҭааҩцәа. Иахьа абра Хьыбла Герзмааԥҳа илгәаԥхеит абри аҭыԥ аҿы ашәа ықәыҩҩырц азыҳәан. Илгәаԥхеит, иагьыҟалҵеит, ааԥхьара ҟалҵеит. Иахьа гәырӷьара мшны исыԥхьаӡоит абра Бедиа ахәаҿы ҳахьықәгылоу. Абас иҟоу ауаа ҳамамызҭгьы иаазыԥхьодаз абарҭ ҳаҷкәын, Урыстәылантәи ашәаҳәацәа бзиақәа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ашәақәа ҳара аӡәгьы дҳацныҟәаӡомызт, илыцныҟәан иааит, Аԥсны ажәлар идлырбеит, ларгьы дырбеит, ҳа Ҳаԥсны, ҳаԥсадгьылгьы рбеит. Ари аҭыԥ аԥшьа ду, аԥшӡара, ахаара, Аԥсны уаныҩхәналак, абра Аԥсны уалаԥшуа ихааӡа, Анцәа имч ала иахьатәи аконцертгьы бзианы ишцо са издыруеит. Лара илылшо зегь ҟалҵоит, илылшогьы илылымшогьы иара азыҳәан Анцәа дишеит. Уи ҳара Герзмаа ҳамацара даҳтәӡам, Аԥсны зегьы дыртәуп. Иахьа илыхәаԥшуагьы иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит, Аԥсны зегь бзиа дырбоит. Иахьа гәахәара дула ҳаҭааит абри ахәы ԥшӡа, абраҟа игылоуп Бедиатәи ауахәама, даара ҵак ду змоу ҳаԥсуа жәлар рзыҳәа. Иахьа араҟа дықәгылоит, кырӡа шықәса Аԥсны уажәааны афестивальқәа мҩаԥызго Хьыбла Герзмаа, еицырдыруа ашәаҳәаҩ дуӡӡа, адунеи зыбжьы ссир ахы ахыҵәахьоу, лыбжьала жәлары зегь дырдырхьеит, дырнырхьеит, лышәаҳәашьа, лыуаҩышьа, илхылҵуа абжьы ссир ала зегьы дыртәуп, аха дызхылҵыз Аԥсноуп, Аԥсны аҭыԥҳа, адунеи зегь зыбжьы ахыҵәо, зегь зыргәырӷьо, лзыӡырҩраз ҳамҩахыҵит абри уажәлар. Зыбжьы хаа адунеи аҿы еицырдыруа, Аԥсны иагәадуроу, ҳтәыла ахьӡ акырџьара иҭызгахьоу Хьыбла Герзмаа иаарту ажәҩан аҵаҟа имҩаԥысуаз афестиваль асцена ашҟа лцәырҵра зегь азыԥшын. Как я счастлива, что мы сегодня вместе здесь, в этом прекрасном уголке Абхазии, под открытым небом, среди гор, вдали от шума и суеты. Спасибо каждому, кто преодолел путь, чтобы разделить с нами этот вечер и не просто концерт, а музыкальное служение у подножья Бедийского собора. Великий Бедийский храм, возведённый Багратом III, духовный символ Абхазии, сокровище нашей истории и культуры. Он должен жить и процветать. Спасибо благотворительному фонду Отара Аршба, который уже более 20 лет с любовью и заботой оберегает этот храм, сохраняя его для будущих поколений. Аклассикатә музыка иамҽханакыз ахәылԥаз иацын ацәанырра ҵаулақәа, еихсыӷьрак амамкәа урҭ рынагӡашьа ихнахны иазыӡырҩуан ахәаԥшцәа, игәышьҭыхган, иԥсҭаҵаган аклассикатә аԥҵамҭақәа. Хьыбла Герзмаа ааԥхьара зылҭаз афестиваль иалахәыз ауарӷанарҳәаҩ Лука Гаделиа араҟа раԥхьаӡа акәны дықәгылоит, иара иажәақәа рыла, дыззыԥшӡамыз ацәанырра ҵаулақәа изцәырҵит арахь данымҩахыҵ. Совершенно феноменальное ощущение от места. Я, к своему стыду, впервые тут. Вот. Место совершенно потрясающее и очень необычное ощущение играть в таком антураже. Это просто что-то такое переворачивающее какие-то представления о том, что ты должен делать на концерте. То есть совершенно по-другому мыслишь, скажем так. Ну, надо сказать, что у меня был уже опыт игры в горах. Курорт Роза Хутор, 2200, Роза Пик. Мы возили туда инструмент, но это был просто органный концерт. Здесь с голосом, конечно, абхазские песни. Для меня тоже это впервые в таком жанре поработать. И с Хиблой, и с ребятами. То есть как бы мы, в принципе, за две репетиции сделали эту достаточно сложную большую программу. Афестиваль иалахәын Хьыбла Герзмааԥҳа раԥхьаӡа акәны асцена илыцықәгылаз ашәаҳәаратә гәыԥ Ианаи захьӡу алахәылацәа, Абыхәба Алиас, Какалиа Нугзар, Абыхәба Осман, аԥсуа шәақәа акымкәа еицынарыгӡеит. Аусура хьыӡ ду шамоу иадыруа шәаҳәардын, абригада амхы ианҭало, рыԥсы ҳамцо шьыжьымҭан. Арада, уарада, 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 аҳәардын угәаргәалеи, иубом аџьашьано мацашьа. Уарада, уарада. Хаҭала аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа ааԥхьара ахьрылҭаз аҵак ду амоуп арԥарцәа рзыҳәан, ҳәарада, ари иацу аҭакԥхықәра шыҳаракыз еилыркаауан, гәахәароуп сценак аҟны лыцықәгылара, уи ажәаны иузҳәом рҳәоит. Когда я узнал, что концерт будет с Хиблой, я себе представить не мог, что я смогу стоять на одной сцене с нашей Хиблой Герзмава. Для меня это большая честь, так же, как и для ребят, естественно. В таком священном месте сегодня спеть, на мой взгляд, прошло всё очень, очень даже хорошо, и мы просто очень рады этому событию. Страха большого не было, просто я не профессиональный певец, я вот думал, как это всё у меня получится, но не скажу, что был страх, так как я к сцене уже привык и думал, что с волнением я справлюсь, и вроде как справился сегодня. Аԥсны афестиваль амҩаԥгара даҽакы иалаҩашьом ҳәа дазааҭгылоит Хьыбла Герзмаа, сыуаажәлар рыгәҭаҟазаара, ргәашьҭыхра, урҭ рзышәаҳәара сара сзын ааԥсар ақәӡам, лҳәоит Хьыбла Герзмаа. Для меня самым главным образом, если вы спрашиваете про настроение, это мой народ, к которому я приехала и которому я пою и посвящаю этот фестиваль. А 23-й фестиваль, он посвящён Владиславу Григорьевичу Ардзинба. Для меня он главный абхаз. Поэтому я очень трепетно и сердечно к этому подошла, и вся наша команда, и я очень счастлива, что у нас есть поддержка, и Президентский фонд культурных инициатив, и Министерство культуры Абхазии, и России, и наши друзья-меценаты. Это счастье, что у нас фестиваль народный, его очень любят, приезжают люди для того, чтобы специально посмотреть, послушать. А я всегда знала, кто я и откуда. И я счастлива, что я сегодня здесь, у Бедийского храма, снова пою концерт-молебен для меня, для своего народа, и потому что я народная артистка этой страны. Тҟәарчал араион ахадара рыхьӡала Хьыбла Герзмааԥҳа ҳамҭак аҳасабала илырҭеит Гарик Дачиа иҭыхымҭа «Бедиатәи ауахәама» асахьа, илыхьӡынҩылоу аҳаҭыртә шәҟәы ацҵаны. Пусть этот эксклюзивный образ напоминает о благодати этого места и вашем незримом, но таком ощутимом присутствии в его судьбе. Спасибо Господу, Хибла, что вы у нас есть. Сааҭки бжаки ицоз аконцерт еимгеимцарак иалагӡан имҩасит, еихсыӷьра зқәымыз анапеинҟьабжьқәа идыршаҳаҭуан уи иаҵаз аԥхарра акырӡа ишыҳаракыз. Ажәада иҭабуп ҳәа шырҳәоз Бедиа иаҭааз Хьыбла Герзмаа лҟазара ҳарак абзиабаҩцәа. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.